Нӕ республикӕйы президент стыр аргъ скодта нӕ бӕстӕйы фыццаг президент, историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвиджы ирон нартиадӕйы ӕртӕтомон энциклопедийӕн. Уый стыр лӕггад у Ирыстонӕн, фӕсивӕдӕн, кӕцытӕ ахӕм чингуыты руаджы сомбон хорз зонгӕ уыдзысты нӕ историимӕ, загъта йӕ раныхасы Гаглойты Алан. Мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг иу хатт дӕр. Ӕддӕмӕ йӕ фыдӕбон нӕ зынын байдайы. Ӕддӕмӕджы сырӕзынын байдайы ӕви мӕнӕ рӕсугъд. Ӕмӕ чи йӕ нывтӕм кӕсын байдайы, чи йӕ кӕсгӕ кӕнын байдайы, фӕлӕ йӕ мидӕг сӕ фыдӕбон вӕрд и тынг дзӕбӕх ӕмбары. Аргъ дӕр ын кӕй нӕй, уый дӕр ӕмбары. Не взонг фӕсивӕд сомбон сӕ бындурӕй архайуй дарддӕр, уый абон ӕ фӕрсти арӕзт цӕуы. Ӕмӕ сфӕнды хъуыддаг куы сисӕм, уӕддӕр хъуыддагӕн йӕ райдиан ӕппӕты зындӕр вӕййы ӕмбырды. Фӕстаг рӕстӕджы махӕй бирӕтӕ систы ӕвдисӕнтӕ ахӕм цаутӕм ӕмӕ ӕндӕр нацитӕ Нарты эпосы сӕхи кӕй хонынц, фӕлӕ ацы эпосмӕ ӕрмӕстдӕр ирон адӕм бар кӕй дарынц, уый дызӕрдыггаг нӕу, бафтыдта йӕ ныхасмӕ президент. Хъӕздыг ӕрмӕджытӕ Нарты тыххӕй ӕмбырд ӕрцыдысты иу чиныджы. Бирӕ рӕстӕг ӕмӕ фыдӕбон бахъуыд, фӕлӕ ныр нӕ къухы бафтыд цымыдисон ӕмӕ зын саргъгӕнӕн энциклопеди рауадзын. Уӕ хъуыддаджы мидӕг мӕнӕ мӕ интеллигенци чи сты, уыдон йӕ хуссары мӕ йӕ сӕгад фарсы дӕр ӕнгом куыст, ӕргом куыст кӕй сӕвӕ, уый тыххӕй. Хицауады рдыгӕй абон ӕмбарӕм, фӕлӕ уӕддӕр цы уавӕртӕ, цы фадат уайы, уым уыцы хъуыддаджы мах дӕр дарддӕр иуылдӕр уӕ фарсмӕ кӕй уыдзыстӕм, уӕ фыдӕбоны дӕр ӕмӕ нӕ иумиаг хъуыддаджы дӕр. А иумиаг хъуыддаг у, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр сӕрмагондӕй стыр бузныг зӕгъын. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл рауагъд ӕмбырдгонд ссис ирон культурӕйы нысаниуӕгджын цау. Энциклопедимӕ хаст ӕрцыдысты дӕргъвӕтин азты Нарты эпос иртасджытӕ цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон. Бафиппаинаг у уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы уӕнгтӕ Цыбырты Людвиджы ирон нартиадӕйы ӕртӕтомон энциклопеди кӕй банымадтой иуыл хуыздӕр проектыл гуманитарон зонӕдты къабазы. Мӕн фӕнды зӕгъын фӕстаг азты мидӕг ирӕттӕ бахаудысты уыцы адӕмты нымӕцы, кӕцытӕн фӕзындис сӕхи энциклопеди. Бирӕ адӕмтӕй ӕрмӕст ӕвзӕгтӕ ис 3000-ӕй фылдӕр адӕм ӕвзӕгтӕ кӕмӕн ахӕмтӕ. Ӕмӕ эпостӕ кӕмӕн и, Нарты эпос, Нарты эпосы хуызӕттӕ, уыдон та иу дыууынӕй фылдӕр сты. Ӕмӕ махӕн нӕ бон у нӕхи сӕраппӕлӕн, мӕ зӕгъӕм, мӕ фыццаг хатт эпосы тыххӕй, кадджыты тыххӕй фыццаг энциклопеди рацыди махмӕ. Цыбырты Людвиг йӕхи рады Гаглойты Аланӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ хъусдарды тыххӕй. Ӕмбырдгонды мыхуыры ӕрцыдысты хицӕн сюжеттӕ, хъайтартӕ, циклтӕ, эпосы бындуры анализ ӕмӕ таурӕгъгӕнджыты фӕдыл зонӕнтӕ. В энциклопедии нашло отражение вся тематика нартовского эпоса. Ничего существенного, что сама, потому и называется энциклопедией, ничего существенного касается эпоса, ничего не осталось. Энциклопеди мыхуыры рацыд иу мин экземплярӕй, ӕмӕ фембӕлды рӕстӕджы рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй уый парахат ӕрцӕуа адӕмы хсӕн, уый тыххӕй ма йӕ хъӕуы ноджы рауадзын брошюрӕты хуызы дӕр. Нӕ республикӕйы журналистты цӕдисы сӕрдар Харебаты Батрадз бахатыд президентмӕ, цӕмӕй брошюрӕтӕ ӕрвыст ӕрцӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым цы ирӕттӕ хайад исы, уыдонӕн дӕр. Мӕнӕ цы загъта, уый дӕр тынг дзӕбӕх хъуыды у. Уый то мӕнӕ чи хӕссы? Ой, ой, ой. Ӕндӕр хъуыды кӕнӕм. Ӕртӕтомон энциклопеди рауадзыныл куыстой куыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй, афтӕ ма ӕввахс фӕсарӕнты ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕ хайбавӕрд бахаста ацы уникалон куыстмӕ. Это был великий научный подвиг, то, что совершил Людвиг Алексеевич. Если бы он вообще ничего не сделал, кроме как создал вот эту энциклопедию, этого бы хватило ему и для его, и для нашей славы. Людвиг Алексеевич, огромное вам спасибо. И да, Алан Эдуардович, вам огромное спасибо за то, что вы, как истинный лидер народа, как президент, по достоинству оценили труд людей, которые работают на государство, на свой народ. Ирон Нартиадӕйы энциклопедийӕн егъау нысаниуӕг ис ӕрмӕст фыдыбӕстӕйон зонадӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт дунейы цӕрӕг адӕмӕн дӕр. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕмӕ энциклопеди популярон кӕй суыдзӕн ӕрмӕст ирон ӕвзаг иртасджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хуымӕтӕг адӕмы хсӕн дӕр, банысан кодтой президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы зонадон интеллигенцийы уӕнгтӕ. Къоста ирон фӕндыр ӕмӕ Абайты Васойы ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты ӕмрӕнхъ Ирон Нартиадӕйы ӕртӕтомон энциклопеди дӕр суыдзӕн национ хӕзна, загъта чиныджы автор. Фембӕлды фӕуды президент ноджыдӕр раарфӕ кодта ахуыргӕндтӕн се нтыстджын куысты тыххӕй ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Иу хатт дӕр мын стыр бузныг фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Дарддӕр ӕнтыстытӕ. Ерын ашы фембӕлды зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ ӕз дӕр райстон хӕстӕ. Ӕмӕ ма Людвиг Алексеевичӕн дӕр уӕхӕдӕг нӕуӕг хӕстӕ сывӕрдтат. Мӕ сыл иумӕ куыд кусӕм, мӕ таджы мӕнӕ конкретон результат куыд федтам, афтӕ та сӕстӕй фенынӕн куыд бӕззой, ашы хъуыддаджытӕ ахӕм арфӕнӕ иумийаг лӕвӕрд. Ирон Нартиадӕйы энциклопедийы рауагъдмӕ бацӕттӕ кӕныныл чи архайдта, уыдонӕн президент Гаглойты Алан радта Национ банк нӕ республикӕйы хӕдбардзинадӕн Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн цы монетӕтӕ рауагъта, уыдон. Разӕй ис ноджы фылдӕр ӕмӕ стырдӕр куысты плӕнттӕ, ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын бӕстон информаци аланты тыххӕй дӕр, загътой нӕ зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали информацион рауагъд абон.